The document that you are looking at is confidential. Mae'r ddogfen wyt ti'n edrych arni hi yn gyfrinachol. Mae'r ddogfen wyt ti'n edrych arni hi yn gyfrinachol. Mae'r ddogfen wyt ti'n edrych arni hi yn gyfrinachol. A spokesperson on the behalf of the company says that the manager has falsified the results in order to justify his decision. Mae llefarydd ar ran y cwmni'n dweud bod y rheolwr wedi ffigio'r canlyniadau mwyn cyfiawnhau ei benderfyniad. Mae llefarydd ar ran y cwmni'n dweud bod y rheolwr wedi ffigio'r canlyniadau mwyn cyfiawnhau ei benderfyniad. The vet that shot the cow thinking it was a dragon was drunk. Roedd y milfeddyg na saethu'r fuwch gan feddwl mai draig oedd hi yn feddwl. Roedd y milfeddyg na saethu'r fuwch gan feddwl mai draig oedd hi yn feddwl. Roedd y milfeddyg na saethu'r fuwch gan feddwl mai draig oedd hi yn feddwl. The woman that was arrested last night has been released on bail after pleading guilty. Mae'r ddynes gaeth ei harestio neithiwr wedi cael ei rhyddhau ar ferchniaeth ar ôl pleidio'n euog. Mae'r ddynes gaeth ei harestio neithiwr wedi cael ei rhyddhau ar ferchniaeth ar ôl pleidio'n euog. Mae'r ddynes gaeth ei harestio neithiwr wedi cael ei rhyddhau ar ferchniaeth ar ôl pleidio'n euog. I want to have a word with the woman that came here last night. Dwi eisiau cael gair efo'r ddynes ddaeth yma neithiwr. Dwi eisiau cael gair efo'r ddynes ddaeth yma neithiwr. Dwi eisiau cael gair efo'r ddynes ddaeth yma neithiwr. Here are the books that everybody should read. Dyma'r llyfrau dylai pawb darllen. Dyma'r llyfrau dylai pawb darllen. Dyma'r llyfrau dylai pawb darllen. The one doesn't know about the other. Dydy'r naill ddim yn gwybod am y llall. Dydy'r naill ddim yn gwybod am y llall. Dydy'r naill ddim yn gwybod am y llall. The red van that was parked in front of the museum got stolen. Gaeth y fan goch oedd wedi ffarcio o flaen yr amgueddfa I dwyn. Gaeth y fan goch oedd wedi ffarcio o flaen yr amgueddfa I dwyn. Gaeth y fan goch oedd wedi ffarcio o flaen yr amgueddfa I dwyn. Dogs can be dangerous, but I think that the owners of the dogs is the biggest problem. Mae cŵn yn gallu bod yn beryglus, ond dwi'n meddwl mai perchnogion y cŵn ydy'r broblem fwyaf. Mae cŵn yn gallu bod yn beryglus, ond dwi'n meddwl mai perchnogion y cŵn ydy'r broblem fwyaf. Mae cŵn yn gallu bod yn beryglus, ond dwi'n meddwl mai perchnogion y cŵn ydy'r broblem fwyaf.
I hadn't realized that John was a religious person. Do'n i ddim wedi sylweddoli bod John yn berson crefyddol. Do'n i ddim wedi sylweddoli bod John yn berson crefyddol. Do'n i ddim wedi sylweddoli bod John yn berson crefyddol. I hadn't realized that the black car that was parked in front of the pub was yours. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai ti oedd bia'r car dydd wedi barcio flaen y dafarn. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai ti oedd bia'r car dydd wedi barcio flaen y dafarn. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai ti oedd bia'r car dydd wedi barcio flaen y dafarn. It is believed that it was gas that caused the explosion, not a bomb. Y gred yw mae'n nwy achos y ffrwydriad, dim bom. Y gred yw mae'n nwy achos y ffrwydriad, dim bom. Y gred yw mae'n nwy achos y ffrwydriad, dim bom. Under the circumstances, I think that we should be more grateful. O dan yr amgylchiadau, dwi'n meddwl dylen ni fod yn fwy diolchgar. O dan yr amgylchiadau, dwi'n meddwl dylen ni fod yn fwy diolchgar. O dan yr amgylchiadau, dwi'n meddwl dylen ni fod yn fwy diolchgar. What is the name of the book that they are reading? Be ydi enw'r llyfr maen nhw'n ddarllen? Be ydi enw'r llyfr maen nhw'n ddarllen? Be ydi enw'r llyfr maen nhw'n ddarllen? The wolf that was seen 2 weeks ago in Italy has been shot dead in France. Mae'r blaidd gafodd ei weld yn yr Eidal bythefnos yn ôl wedi cael ei saethu'n farw yn Ffrainc. Mae'r blaidd gafodd ei weld yn yr Eidal bythefnos yn ôl wedi cael ei saethu'n farw yn Ffrainc. Mae'r blaidd gafodd ei weld yn yr Eidal bythefnos yn ôl wedi cael ei saethu'n farw yn Ffrainc. The police think that John is the murderer. Mae'r heddlu'n meddwl mai John ydy'r llofrydd. Mae'r heddlu'n meddwl mai John ydy'r llofrydd. Mae'r heddlu'n meddwl mai John ydy'r llofrydd. The children of the wife of the policeman who likes to play golf, like to ski in France. Mae plant gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn licio sgïo yn Ffrainc. Mae plant gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn licio sgïo yn Ffrainc. Mae plant gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn licio sgïo yn Ffrainc. They were not aware that Brittany was more populated than Wales. Doedden nhw ddim yn ymwybodol bod Llydaw yn fwy poblog na Chymru. Doedden nhw ddim yn ymwybodol bod Llydaw yn fwy poblog na Chymru. Doedden nhw ddim yn ymwybodol bod Llydaw yn fwy poblog na Chymru.
The wife of the policeman who likes to play golf has big green eyes. Ac yw wraig y plismon sy'n licio chwarae golf lygaid mawr gwyrdd. Ac yw wraig y plismon sy'n licio chwarae golf lygaid mawr gwyrdd. Ac yw wraig y plismon sy'n licio chwarae golf lygaid mawr gwyrdd. What the Prime Minister is saying about the party doesn't make sense. Dydy be mae'r prif weinidog yn dweud am y parti ddim yn ei synwyr. Dydy be mae'r prif weinidog yn dweud am y parti ddim yn ei synwyr. Dydy be mae'r prif weinidog yn dweud am y parti ddim yn ei synwyr. Everybody knows that I am the most modest person in the universe. A pawb yn gwybod mae fi ydy'r person mwyaf di ymhongar yn y bydysawd. A pawb yn gwybod mae fi ydy'r person mwyaf di ymhongar yn y bydysawd. A pawb yn gwybod mae fi ydy'r person mwyaf di ymhongar yn y bydysawd. The people who eat here are expected to tidy up the kitchen. Mae disgwyl i'r bobl sy'n bwyta yma daclusio'r gegin. Mae disgwyl i'r bobl sy'n bwyta yma daclusio'r gegin. Mae disgwyl i'r bobl sy'n bwyta yma daclusio'r gegin. The person they are looking for doesn't exist. Good luck to them. Dydy'r person maen nhw'n chwilio amdano ddim yn bodoli. Pob lwc iddyn nhw. Dydy'r person maen nhw'n chwilio amdano ddim yn bodoli. Pob lwc iddyn nhw. Dydy'r person maen nhw'n chwilio amdano ddim yn bodoli. Pob lwc iddyn nhw. One is more expensive than the other, but there isn't much difference between them otherwise. Mae un yn ddrytach na'r llall, ond oes fawr o wahaniaeth rhyngddyn nhw fel arall. Mae un yn ddrytach na'r llall, ond oes fawr o wahaniaeth rhyngddyn nhw fel arall. Mae un yn ddrytach na'r llall, ond oes fawr o wahaniaeth rhyngddyn nhw fel arall. The problem is that they all believe that they are Spartacus. Y broblem ydy bod nhw i gyd yn credu mai Spartacus ydyn nhw. Or, Y broblem ydy bod nhw i gyd yn credu mai nhw ydy Spartacus. Y broblem ydy bod nhw i gyd yn credu mai Spartacus ydyn nhw. or, Y broblem ydy bod nhw i gyd yn credu mai nhw ydy Spartacus. Y broblem ydy bod nhw i gyd yn credu mai Spartacus ydyn nhw. or, Y broblem ydy bod nhw i gyd yn credu mai nhw ydy Spartacus. The father of the wife of the policeman who likes to play golf originally came from Cornwall. Roedd tad gwraig y plismon sy'n licio chwarae golf yn dod o Gernyw yn wreiddiol. Roedd tad gwraig y plismon sy'n licio chwarae golf yn dod o Gernyw yn wreiddiol. Roedd tad gwraig y plismon sy'n licio chwarae golf yn dod o Gernyw yn wreiddiol. The adjective that you see here belongs to a group of adjectives that were created in the 19th century. Mae'r ansoddau ydych chi'n weld yma yn perthyn i grŵp ansoddeiriau gaeth eu creu yn y 4edd ganrif ar 10.
Mae'r ansoddair ydych chi'n weld yma yn perthyn i grŵp ansoddeiriau gaeth eu creu yn y 4edd ganrif ar 10. Mae'r ansoddair ydych chi'n weld yma yn perthyn i grŵp ansoddeiriau gaeth eu creu yn y 4edd ganrif ar 10. I need to know where the red book that Mao was reading when the phone rang is. Dwi angen gwybod lle mae'r llyfr coch oedd Mao yn ddarllen pan ganodd y ffôn. Dwi angen gwybod lle mae'r llyfr coch oedd Mao yn ddarllen pan ganodd y ffôn. Dwi angen gwybod lle mae'r llyfr coch oedd Mao yn ddarllen pan ganodd y ffôn. The mother of the wife of the policeman who likes to play golf lives in the north. Mae mam graig y plismon sy'n licio chwarae golff yn byw yn y gogledd. Mae mam graig y plismon sy'n licio chwarae golff yn byw yn y gogledd. Mae mam graig y plismon sy'n licio chwarae golff yn byw yn y gogledd. The wife of the policeman who likes to play golf doesn't like spiders. Dydy graig y plismon sy'n licio chwarae golff ddim yn licio bryfed cop. Dydy graig y plismon sy'n licio chwarae golff ddim yn licio bryfed cop. Dydy graig y plismon sy'n licio chwarae golff ddim yn licio bryfed cop. Where is the book you were reading a moment ago? Lle mae'r llyfr oeddet ti'n ddarllen gyno? Lle mae'r llyfr oeddet ti'n ddarllen gyno? Lle mae'r llyfr oeddet ti'n ddarllen gyno? Here are the books that everybody who wants to learn Welsh should read. Dyma'r llyfrau dylai pawb sy'n eisiau dysgu Cymraeg darllen. Dyma'r llyfrau dylai pawb sy'n eisiau dysgu Cymraeg darllen. Dyma'r llyfrau dylai pawb sy'n eisiau dysgu Cymraeg darllen. The policeman who has arrested the man who shot the president has been promoted. Mae'r plismon sydd wedi arestio'r dyn saethodd yr arlywydd wedi cael ei ddyrchafu. Mae'r plismon sydd wedi arestio'r dyn saethodd yr arlywydd wedi cael ei ddyrchafu. Mae'r plismon sydd wedi arestio'r dyn saethodd yr arlywydd wedi cael ei ddyrchafu. Fair play to the people who came here last night despite the strong winds. Chwarae teg i'r bobl ddoth yma neithiwr er gweitha'r gwyntoedd cryfion. Chwarae teg i'r bobl ddoth yma neithiwr er gweitha'r gwyntoedd cryfion. Chwarae teg i'r bobl ddoth yma neithiwr er gweitha'r gwyntoedd cryfion. Learning a language that is spoken by grumpy people that speak quickly when they are drunk is difficult. Mae dysgu iaith sy'n cael ei siarad gan bobl flin sy'n siarad yn gyflym pan maen nhw'n feddwl yn anodd. Mae
Mae dysgu iaith sy'n cael ei siarad gan bobl flin sy'n siarad yn gyflym pan maen nhw'n feddwl yn anodd. I take for granted that everybody knows that sharks are fish that live in the sea and that can be dangerous. Dwi'n cymryd yn ganiataol bod pawb yn gwybod mai pysgod sy'n byw yn y môr a sy'n gallu bod yn beryglus ydy siarcod. Dwi'n cymryd yn ganiataol bod pawb yn gwybod mai pysgod sy'n byw yn y môr a sy'n gallu bod yn beryglus ydy siarcod. In the sentence, the object saw the subject. Object is the subject and subject is the object. Yn y frawddeg, gwelodd y gwrthrych y goddrych. Gwrthrych yw'r goddrych a goddrych yw'r gwrthrych. Yn y frawddeg, gwelodd y gwrthrych y goddrych. Gwrthrych yw'r goddrych a goddrych yw'r gwrthrych. Yn y frawddeg, gwelodd y gwrthrych y goddrych. Gwrthrych yw'r goddrych a goddrych yw'r gwrthrych. The blind woman who was walking on the mountain killed the black sheep that was hiding on the moorlandish piece of high ground near the mountain wall. Mi laddodd y ddynes ddall oedd yn cerdded ar y mynydd y ddafad ddu oedd yn cuddio ar y ffrwyth. Mi laddodd y ddynes ddall oedd yn cerdded ar y mynydd y ddafad ddu oedd yn cuddio ar y ffrwyth. The people that will be found guilty of that crime will be sentenced to 3 years of prison. Fydd y bobl fydd yn ei cael yn euog o'r drosedd yna'n cael ei dedfrydu i 2 blynedd o garchar. Fydd y bobl fydd yn ei cael yn euog o'r drosedd yna'n cael ei dedfrydu i 2 blynedd o garchar. Fydd y bobl fydd yn ei cael yn euog o'r drosedd yna'n cael ei dedfrydu i 2 blynedd o garchar. Bob is not the man who shot the president. Bob is the man who saw the man who shot the president. Dim Bob ydy'r dyn saethodd yr arlywydd. Bob ydy'r dyn welodd y dyn saethodd yr arlywydd. Dim Bob ydy'r dyn saethodd yr arlywydd. Bob ydy'r dyn welodd y dyn saethodd yr arlywydd. Is there something organized for the people who don't speak Welsh? Oes yna rhywbeth wedi'i drefnu ar gyfer y bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes yna rhywbeth wedi'i drefnu ar gyfer y bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes yna rhywbeth wedi'i drefnu ar gyfer y bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg? The food that the children eat is too salty. Mae'r bwyd mae'r plant yn fwyta'n rhy hallt. Mae'r bwyd mae'r plant yn fwyta'n rhy hallt. Mae'r bwyd mae'r plant yn fwyta'n rhy hallt. The person she is looking for is invisible. Good luck to her. Mae'r person mae hi'n chwilio amdano fo yn anweledig. Pob lwc iddi hi. Mae'r person mae hi'n chwilio amdano fo yn anweledig. Pob lwc iddi hi.
Mae'r person mae hi'n chwilio amdano fo yn anweledig. Pob lwc iddi hi. Are you sure that the man who will be singing tonight has 3 children who speak Welsh? Wyt ti'n siŵr bod gan y dyn fydd yn canu heno 3 o blant yn siarad Cymraeg? Wyt ti'n siŵr bod gan y dyn fydd yn canu heno 3 o blant yn siarad Cymraeg? Wyt ti'n siŵr bod gan y dyn fydd yn canu heno 3 o blant yn siarad Cymraeg? Everybody know that I think that the blue desk which is in the big room is very expensive. Mae pawb yn gwybod mod i'n meddwl bod y ddesg glas yn ystafell fawr yn ddrud iawn. Mae pawb yn gwybod mod i'n meddwl bod y ddesg glas yn ystafell fawr yn ddrud iawn. Mae pawb yn gwybod mod i'n meddwl bod y ddesg glas yn ystafell fawr yn ddrud iawn.